Let's start with the Kirtan. Jaya Radha Madhava Kunja Bihari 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 Jaya Gopi Jana Vallabha Jaya Girivaradhari Jaya Girivaradhari Jaya Gopi Jana Vallabha Jaya Girivaradhari Jaya Girivaradhari Jaya Yashodanandana Jaya Brajanaranjana Jaya Yashodanandana Jaya Brajanaranjana Jaya Yamuna Tiravanachari Jaya Kunja Bihari Jaya Kunja Bihari Jaya Radha Madhava Jaya Kunja Bihari Jaya Radha Madhava Jaya Kunja Bihari Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Rama Rama, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Rama Rama, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare.
Jai Haribol. Okay, so today Canto 9, Chapter 22, Sloka number 33 to 49, right? Yes. So that's Okay. Canto 9, Chapter 22 is the sentence of Ajamanta. And 33 till 49 is the end. Okay. So there is no purport at all, right? no. Okay. So okay. So today we'll cover the story, right? Yes. Okay, first let's read all the slokas. Okay. Yes. So Shloka and the translation. yeah. Mm. So we will read the translation. So first lesson number 33. Hey. Okay. So my dear Parikshit, my dear King Parikshit, your father Abhimanyu was born from the womb of Subhadra as a son of Arjuna. He was the conqueror all all Atirathas, those who could fight with 1,000 chariots. From him, by the womb of Uttara, the daughter of Veeradraja, you were born. はい。第33節です。親愛なるパリキシット王よ。あなたの父であるアビマニュはアルジュナの息子としてスバードラの子宮から生まれた。彼はあらゆるアティラタ、戦車を操る者1000人を相手に戦うことのできる者を打ち負かすことができた。ビラードラージャの娘であるウッタラーの子宮を借りて彼からあなたが生まれた。はい。Shloka number 34. Next, the translation is after the Kuru dynasty was annihilated in the battle of Kurukshetra, you also were about to be you also were about to be destroyed by the Brahmastra atomic weapon released by the son of Dronacharya. But by the mercy of Supreme Personality of God Krishna, you were saved from death. 第34節クルクシェートラの戦いにおいてクル王朝が絶滅された後、ドラナチャリアの息子が放ったブラマスートラという原子爆弾の核兵器によって、あなたもまさに滅ぼされるところであったが、思考人格神クリシュナの慈悲により、あなたは死から救い出された。はい。Okay, so next is 35. My dear king, your four sons, Janjaya, Sutasena, Bhimsena, and Ugrasena, are very powerful, and Janjaya is the eldest. 35節親愛なる王よ、あなたにはジャナメージャやシュルタシュラワー、ビーマセーナ、ウグラセーナという非常に強力な4人の息子がいる。ジャナメージャヤは年長者である。はい。Okay. Because of your death by Takshak snake, your son Janjaya will be very angry and will perform a sacrifice to kill all the snakes in the world. 36節タクシャカヘビによってあなたが死ぬため、あなたの息子のジャナメージャヤはひどく怒り、世界中のヘビを殺すための釘を行うであろう。はい。37. After conquering throughout the world and after accepting Tura,
the son of Kalasha, and as his priest, Janjaya will perform Asmegh Yagya, for which he will be known as Turuga Meghasat. 第37節。世界中を制覇して、カラシャの息子トラを僧侶として受け入れてから、ジャナメージャヤはアシュバメーダヤギャを行い、トゥラガメーダーシャートとして知られることになるであろう。はい。38. The son of Janjaya, known as Satanika, will learn from Yajna Valkya the three Vedas and the art of performing ritualistic ceremonies. He will also learn the military art from Kripacharya and the transcendental science from the sage Sonaka. 第38節。シャターニカーとして知られるジャナメージャヤの息子は、ヤーチュニャヴァルキャから3つのベーダーと儀式的な式典を行う技法を学ぶであろう。彼はまた、クリパチャリアから軍術を、聖者シャウナカから情緒的科学を学ぶであろう。はい。Okay, next 39. はい。The son of Satanika will be Sahasranika, and from him will come the son named Asumegdhaja. From Asumegdhaja will come Asima Krishna, and his son will be Nemi Chakra. 39節。シャターニカの息子はサハスラーニカとなり、彼からアシュワメーダジャヤという名の息子が生まれる。アシュバメーダジャからアーシーマ・クリシナが生まれ、ネーミーチャクラが彼の息子となるであろう。はい。And 40. はい。When the town of Hastinapur, New Delhi, is inundated by the river, Nemi Chakra will live in the place known as Kosambi. His son will be celebrated as Chitraratha, and the son of Chitraratha will be Suchiratha. 40節。ハスティナープラ、ニューデリーの町が川によって水浸しになると、ネーミチャクラはカウシャーンビーとして知られる場所に住むであろう。彼の息子はチトララタとして有名になり、チトララタの息子はシュチラタとなるであろう。はい。41. はい。From Suchiratha will come the son named Vristiman, and his son Susena will be the emperor of the entire world. The son of Susena will be Sunitha. His son will be Nirikchaksu, and from the Nirikchaksu will come a son named Sudhinala. 第41節。シュチラタからブリシュティーマーンとしていう名の息子が生まれ、彼の息子スシェーナは全世界の皇帝となるであろう。スシェーナの息子はスニータで、彼の息子はヌリチャクシュから
スキーナラという名の息子が生まれるであろう。はい。Okay, 42. はい。 The son of Sukhinala will be Paripalwa, and his son will be Sunaya. From the Sunaya will come a son named Medhavi, and from Medhavi Nirpanjaya, and from Nirpanjaya Durva, and from Durva Timi. 42節。スキーナラの息子はパリプラワで、その息子はスナヤとなる。スナヤからメーダービーという名の息子が生まれ、メーダービーからヌリパンジャヤからドゥールバからティミが生まれた。はい。43. うん。 From Timi will come Birhadratha. From Birhadratha Sudasha. From Sudasha Satanika. And from Satanika will come Durdamana. And from him will come a son named Mahinara. 43節。ティミからブリハドラタからスダーサからシャターニーカが生まれた。シャターニーカからドルダマナが生まれ、彼からマヒーナラという名の息子が生まれた。はい。 Okay, so now sloka number 44 and 45 together we have. So translation is, the son of Mahinara will be Dandapani, and his son will be Nimi, from whom the king Che Maka will be born. I have not described you the moon god dynasty, which is the source of the Brahmanas and Kshatriyas and is worshipped by demigod and great saints. In the Kali Yuga, Che Maka will be the last monarch. Now I shall describe you the future of Magadha dynasty. Please listen. 44節から45節。マヒーナラの息子はダンダパーニで、その息子はニミであり、彼からクシェイマカ王が生まれる。これでブラフマナがクシャトリアの源であり、神々や偉大な聖者たちに崇拝されている月神の王朝について述べた。では、マーガタ王朝の将来について語ることとしよう。聞いてください。はい。 So now sloka number 46, 47, 48, all three in one. So the translation is, Sahadeva, the son of Jarasandha, will have a son named Marjari, and from Marjari will come Sutasarva, and from Sutasarva Yutayu, and from Yutayu Nimamitra, the son of Niramitra. The son of Niramitra will be Sunachetra, and from Sunachetra will come Brihatsena, and from Brihatsena Karmajit. The son of Karmajit will be Sutanjaya. The son of Sutanjaya will be Viprava. Will be Vipra, and his son will be Suchi. The son of Suchi will be Chema. The son of Chema will be Suvrata. The son of Suvrata will be Dharma Sutra. From Dharma Sutra will come Sama. From Sama, Durmatsena. And from Durmatsena, Sumati. And from Sumati, Subala. 46節から48節。ジェラーサンタの息子であるサハデーバにはマールジャーリという名の息子ができるであろう。マールジャーリーからシュルタシュラバーが生まれ、シュルタシュラバーからユターユからニラミトラが生まれる。
ニラミトラの息子はスナクシャトラで、スナクシャトラの息子はスタンジャヤ、スタンジャヤの息子はヴィブラ、そしてその息子はシュチとなるであろう。シュチの息子はクシェーマ、クシェーマの息子はスブラタ、そしてスブラタの息子はダルマスートラとなる。ダルマスートラからサマが生まれ、サマからデュマトセーナ、デュマトセーナからスマティ、スマティからスバラが誕生する。はい。Okay. So, okay, now last sloka 49. So translation is from Subala will come Sunitha. From Sunitha, Satyajit. From Satyajit, Viswajit. And from Viswajit, Rupanjaya. All these personalities will belong to the dynasty of Brihadratha, which will rule the world for 1000 years. So here we have purport. So let me read the Sanskrit and then this one 49. Hey. Okay. So Sanskrit, let's see first Sanskrit, then we will go with the Sanskrit. 49? Oh yeah, 49. Okay. 49節サンスクリットを読んでいきます。Right. Sumita Satyajit Atha Sunita Satyaditata Viswajit Yad Rupanjaya Vishvajityatripunjaya Brahadratascha Bhupala Parhadratascha Para Bhavya Sahasra with Sahasra Vat Sarnam. Bhavya Sahasrava Saram. One more time. Sunitaha Satyajit Atha Sunita Satyajitata Viswajit Yad Tripunjaya Vishvajityatripunjaya Bar Barhadrasthascha Bhupala Parhadratascha Para Bhupara Bhavya Sahasra Vatsaram. Bhavya Bhavyaha Sahasravacharam Sahasravatu Saram. Synonyms. Sunita Satyaidu Ata Sunitha Sunitaha Satyajit Atha Satyajitata Vishibaidu Yatu Ripunjaya Viswajit Yad Vishvajityatripunjaya Punjaya Bharat Dratascha Bhutpara Barhadratascha Bharahadratasa Bhupala Bhupara Bhavya Sahasra Vatsaram Bhavyaha Sahasravacharam Sahasravatsaram. What to what? Anyone else? Okay, then we can go with the word to word synonyms. Hai. Sunita. From the Subala will come Sunita. スニーターハ、スバラからスニータが生まれるであろ Satyajit. Satyajit. う。サティアジット、サティアジット、 Atha. From him. アタハ、彼から、 Viswajit. From Viswajit. ビスワジット、ビスワジットから、 Yat. From whom. ヤトの人から、 Ripunjaya. Ripunjaya. リプンジャヤ、リプンジャヤ、 Barhadrastha. All in the line of Brahadratha. バールハドゥラターハ。皆ブリハドラタの継承上にいる。 Cha. Also. チャもまた、 Bhupalaha.
all those kings, ブーパーラー、それらのをすべて、 Bhavya, will take birth, パービア、生まれるであろ Sahasra Vatsaram, continuously for 1000 years. う。サーハスラバッツァラム、千年の間途切れることなく。 So the translation is, from the Subala will come Sunitha, from Sunitha Satyajit, from Satyajit Viswajit, and from Viswajit Ripunjaya. All of those personalities will belong to the dynasty of Brahadratha, which will rule the world for 1000 years. 翻訳です。スバラからスニータが生まれ、スニータからサティアジット、サティアジットからビシュバジット、そしてビシュバジットからリプンジャヤが生まれるであろう。これらの人たちは皆、千年間世界を統治するブリハドラタ王朝に属することになる。Okay. And let's read the purport. This is the history of the monarchy that began with Jarasandha and continues for 1000 years as our mentioned kings appear on the surface of the globe. Thus, the end of Bhakti Vedanta purpose of 9th canto, 22nd chapter of Srimad Bhagavatam, entitled The Descendant of Ajamila. はい、解説です。ちょっと解説載ってないので、読みます。ちょっと待ってくださいね。49ですよね。これはジャラーサナンダから始まり、地球上に上記の王たちが現れて、1000年間続く君主王国の歴史です。これでバクティ・ベーダンタによるシュリーマット・バガバタム第9編第22章アジャミーダの子孫たちの要旨解説を終了します。Okay, so so now this is the end of the Moon Dynasty. It has named all the kings. That's mostly after the Mahabharata war. ここほとんどがマハバーラタに書いてあるんですけれども、ここで、月の王朝が終わることになります。Like from the sloka number 33, it is mentioned that it's the story of the Parikshit. Basically, his father Abhimanyu. We all know he is a very powerful warrior and the son of Arjuna, and also son of the Subhadra. で、第33章ではパリキシットのことが書いてあります。で、彼はそのアルジュナとそのスバドラの息子として、パリキシット王のことが第33節のところで書いてあります。At very early age, he was just like very early, like the teenager. He has conquered all the Athirathas. 彼はその本当に若い時、ティーンエイジャーの時にアティラタを征服しました。So we know all the story how he was killed in the fight in the Kurukshetra in the Mahabharata war. そのマハバラタでクルクシェトラでどのように戦ったかっていうこともその書いてあります。The one warrior was not alone enough to kill him. He was surrounded by the many warriors, and that's against the rule. They have broken the rule, and that's why he was killed. そして一人だけではなくて多くの戦車たちを殺しましたっていうのは、そのような人たちはあまり義務に従っていなかったからです。Because if you know the story, because on that day Krishna and Arjuna was away from the battlefield. He was driven away from the battlefield, and on the other hand, Dronacharya, who was the army general of Kuru Sena, the Kuru side, made the
one sort of the like the war strategy called Chakravyuh, and only Arjuna and Krishna know how to break that Chakravyuh. その時にはクリシュナもアルジュナもそこの戦場にはいなくって、そしていろいろな、戦いが行われていたんですけれども、チャクリビューという人がいて、その話もあります。So Chakravyuh is a sort of the arrangements of the how the like the army will get arranged. So it's a very hard, very difficult, like the strategy that Dronacharya has made. But how to break that strategy, only Krishna and Arjuna know, but both of them are away. そのチャクリビューというのはとっても壊すのが難しくて、でそれを考えた人のちょっと名前今おっしゃったんですけども、それ考えた人が作ったんですけれども、そのチャクリビューを壊すのは難しいんですが、アルジュナもクリシュナもその壊し方を知っていました。But Abhimanyu was so much talented that when Abhimanyu was in the womb of Subhadra, he was not born, he is still in the womb. Arjuna was teaching Subhadra how to enter into the Chakravyuh, and then Abhimanyu learned that technique in the womb of Subhadra. そして、アビマニューはそのことも知っていて、そしてスバードラの子宮の中にいるときに、it is something complicated, so make it short. Yeah, when the Abhimanyu was not yet born, he was still in the womb of Subhadra, his mother. アビマニューはスバードラのそのお腹の中にいました。That time Arjuna was telling to Subhadra how to enter to Chakravyuh. That sort of. そしてアルジュナはチャクルビューの中にどうして入ればいいかということを教えました。ビューバーに。But Abhimanyu learned that technique when he was in the womb. So basically, usually learn when people came out of womb. But Abhimanyu was in the womb of Subhadra. But while Arjuna is teaching Subhadra how to enter, Abhimanyu also listened and then he learned all this technique. そして、アビマニューはそのスバドラの子宮の中にいたんですけれども、そこからどうやって出てくるかという方法を教えたんですけれども、but basically Arjuna didn't tell Subhadra how to get out of Chakravyuh. で、チャクルビューから出てくる方法をアルジュナはスバードラに実際に教えませんでした。So that part Abhimanyu didn't learn. そして、その時に、習った方が良かったんですが。So in the battlefield of the Mahabharata, よくわかんない。チャクルビュー is the what sort of the army arrangements? Chakravyuh very difficult. チャクルビュー means the arrangement of the army. チャクルビューっていうのは、その軍隊の構成の、very complicated. それをlike how the army will arrange, like the design. That is called Chakravyuh. チャクルビューっていうのは、その戦闘の、形をアレンジすることをチャクルビューって言うんです。So Abhimanyu entered to the Chakravyuh and he break all the Chakravyuh's gate, but he couldn't. アビメニューはそのチャクルビューの中に入って、そしてその門を壊したんですね。Yeah, but finally because nobody can defeat him, so that's why all the Kaurava, all Ishoni, all together they attacked Abhimanyu and finally he was killed. でそこで入っていって攻撃したんですけれども、その息子たちをand the old son of who? Like all the Kauravas, they together attack Abhimanyu when he entered inside Chakravyuh. でチャクルビューの中に入ってコアラバの息子たちが
そのアビマニューを攻撃したんですね。So basically, Abhimanyu was a very great warrior. Like he's a very super talented, very great warrior. でもここで上がってくる人たちっていうのは非常にもう素晴らしい戦士たちでした。And his son Parikshit, we also know his story. His mother Uttara, and he is like the also tried to get killed by the Aswathama by the Brahmastra, but he was saved by the mercy of Krishna. そしてパリキシットもこの話を知っていて、お母さんから話を聞いて、そしてパリキシット王はなんていうのかな、そのブラマスートラという武器で子宮の中で攻撃されたということもあります。Brahmastra is a very powerful weapon, as good as like our newly atomic bomb. でブラマスートラっていうのは今私たち分かっているようなその原子爆弾に似たようなものすごく素晴らしいその武器でした。It's called Brahmastra. Brahma plus Astra. Brahma, we know the Lord Brahma. Astra means weapon. So this weapon is created by the Lord Brahma, which is very powerful nuclear weapon. このブラマストラというのはブラマとアストラに分けられて、ブラマはブラマですね。ブラマ神のこと。そしてアストラは武器でして、このブラマアストラというこの武器はもう非常に素晴らしいブラマが作った武器でした。ブラマの武器でした。So only few person know this technique, how to use it. But Dronacharya, the son of Dronacharya, Aswathama, he know that, and he. で、このそのブラマストラの使い方を知ってる人たちっていうのは本当に少ししかいなくて、そしてこの使い方をまたアビマニュもまた知っていました。So the Aswathama, son of Dronacharya, he basically launched that weapon to Parikshit Maharaj when the Parikshit was in the womb of Uttara. そのウッタラの子宮の中にいるパリキシット王に対してそのドラナチャリアの息子がこのブラマスートラという武器をめがけてなんていうのか放ちました。So almost got killed, but he was saved by the power of Krishna, because Krishna wanted him to alive. もうほとんど殺されようとしたんですけれども、クリシュナによって彼は救われました。Yeah, we all know the story. We have in the, I think, Canto 1, we have very detailed story. 多分皆さんこのお話を知っていると思います。第一編のところで載っているんでしょうかね。And we all know after Parikshit was listening Srimad Bhagavatam, all this story from Sukdev Goswami. After that, he went near to Ganga River and he was bitten by the Takshak snake. で、このパリキシットの、話っていうのはそこで、シュマバーガータムの最初のところに載っているんですけれども、シュカデバでゴスワミがシュマバーガータムの話を聞こうとして、で、彼はその蛇に噛まれて死ぬというか、そのような話になっているんですけれども、彼はそのようにして、ガンジス川のところで、パリキシットの話を聞くことになりました。So from the here onwards, the Sukdev Goswami is telling the story of the future, because till now is the past. Now he is entering to the future of the history. でスカデブ・ゴスワミは今まではその過去のことを話してきましたけれども、これから起こる未来のことについて、パリキシット・マハラジャに話そうとしているところです。Because Parikshit Maharaj was in front of him, so now he's telling in future what will happen. Now that we know the history, we already know whatever he said or happened. But now he's telling about future, that after Parikshit, Janmaya will come, and Janmaya will be very angry, and he perform the sacrifice to kill all the snakes. そして、パリキシット王は、過去のことは分かっていますけれども、これから起こるであろう未来のことを伝えるために、
スカデバゴスワミは話をして、そして蛇に噛まれて死ぬということになっていて、そしてその息子の息子はジャナメージャージャナメージャーがその蛇を殺すその釘を行うというようなそういう話に移っていきます。And then from the sloka number 38, we know from Jamjaya, his son Satanika will come, and then he will learn all the military art from Kripacharya, which is also the main priest of the Pandavas. そしてシャタナーカというのがそのジャナメージャーの息子であって、でそして彼はクリパチャーリアからそのいろいろなその軍に関するその技術というものを学んでいます。Then the Danish's son will come. Then from sloka number 40, we came to know that the Hastinapur will be invaded by the river. So capital Hastinapura will be finished by the flood. Then he will leave, the next king will live in the new place called Kosambi. ハスナプルというその町は水浸しになってそこで終わったので、その後新しく都を作った。Okay, and then we have the few kings' name also came after in the Moon Dynasty. それから月の王朝にはそれから何人かの王様が生まれてきます。So finally, we have the last king in the Moon Dynasty that is given in the sloka number, I think, 49? not 49, sloka number 44 to 45, called Chemaka, which is the last king in the Moon Dynasty. 第44節から45節のところにあるんですけれども、月の王朝の最後の王様がクシェーマカという名前の王様です。And then mostly the Magadha dynasty rulers will dominate the king. そしてそのマガダニストはほとんどその王朝に、この王朝について話しますと。So, like the Magadha dynasty mostly started from the Brahadaratha, because this is also in the Mahabharata time. そしてこれもマハーバーラタの時代なんですけれども、マガ王朝というのはwho started? Is it someone's name? バラハだったという人がマガダ王朝を始めました。So basically, the Brahadaratha son's name is Jarasandha. で、バラハダタの息子がジャラハサンタで、If you know the story of Mahabharata, Jarasandha was killed by the Bhimsen. そしてもしマハバラタのお話を知っている人であれば、バラハサンタはビーマシェーナに殺されることになっている。それ皆さんご存知だと思います。So Jarasandha's story also very much interesting. When he was warm into the wife, and so he was warm in a two part. His body was like just split it in two part, like the one hand, one leg in one part, one hand in the another part. So everybody thought that he is dead. で、ジャサンダの話もまた面白くて、彼がお母さんのお腹の中にいた時にはその2つに分かれていて、その1つの手と1つの足っていうかね、2つに分かれていたそうです。In the womb, so everybody thought dead, and they put it, and they thought maybe some bad guy or demon, so they put it in jungle. So from jungle there was one demon, lady demon. She came and she assembled two parts in a one body.
That's why her name was Jara. That's why his name called Jara Sandha. Sandha means to connect. So he connect two part of the body in one, and then he make the life into this body. She. So then she made. はい、そしてそのジャラサンダはその子宮の中で2つ分かれてたのでまあなんていうのかなそこの辺にみんながその危ないからって言ってジャングルに捨てて、そして一つそれでもってその2つに分かれてジャラとサンダになってジャラというその悪魔になって、それからサンダっていうのはそれがこう一緒につながっているっていう、そういうジャラサンダという悪魔になります。So Jarasandha is very much jealous of Krishna, super jealous. もうジャラサンダはもう本当にクリシュナのことを妬んでいました。Why? Because Krishna killed his son-in-law, Kansa. というのはクリシュナが自分の義理の息子カムサを殺したからです。But so Jarasandha wanted to attack many times to Mathura, and he wanted to get fight with Krishna, but Krishna doesn't think that he is qualified enough to fight with Krishna. そしてその彼はマトゥラでもってジャラサンダとクリシュナは何度も戦って、そしてそのなんかたくさん戦ったんですけれども、彼はクリシュナとも戦うに、資格があったということです。So finally, Krishna shifted his capital from Mathura to Dwarka. それから最後にクリシュナは都をマトゥラからドゥバラカに移しました。So basically, but in Raj, when the Pandavas are doing Rajashu Yagya, that time Bhimsen challenged Jarasandha to have the wrestling fight, and he killed Jarasandha. それからラジャーヤギャっていうかな、そのヤギャを行っている時にレスリングっていうかのようなもの、そういう戦いをやって、その時にジャラサンダは死にました。So basically on the 死ななかった？いや、ビーマセーナによってやっつけられた。2つの体を引き裂いて。Yeah, and then Bhimsena put the Jarasandha in two parts by the advice of Krishna, and he put one part that side, one part that side, like this. で、その今こうやったようにクリシュナが2つにして、1つの方とはこっちの方にあって、もう1個の方はあっちの方にこう放り合ったみたいな感じで。Of course, after the Jarasandha called the Sahadeva, which is the sort of devotee of Krishna, become the ruler of the Magadha, and then his dynasty grown. そしてジャラサンダは名前がいっぱい出てきてもI'm confusing。三田さん少しわかる？そこらへん。今わかんない。はい、Sahadeva. サハデーバ。Yeah, sloka number 46, 48. You can see like the Sahadeva, the son of Jarasandha. So basically, Jarasandha has his son Sahadeva, who is a devotee of Krishna, Sahadev. And then Sahadev, Krishna, and then Bhima and Arjuna, Shoni make the Sahadev as king of Magadha after killing the Jarasandha. そしてそのマガダという王国ができるんですけれども、第46から48のところにそのジャラサンダの息子について、サハデバとそのマールジャーリという息子が出てきて、そのマールジャーリからシュルタバが出てきて、シュルタバにユタイが出てきて、でずっとこう書いてあるんですけれども、その中で、ディボティは誰ですか？ Who is the devotee? Sadeva was devotee of Krishna, so that's why after killing the Jarasandha, Krishna told Sadeva to become the next king and take care of the Magadha dynasty. で、サハデバがそのクリシュナのディボーティで、
そしてそのジャラサンタを殺してからマガダ・ダイナスティを引き継ぐことになります。Why Magadha dynasty important? Because in the modern history, we have マガダ王朝がどうして大切でしょうか？ So we have the many like the historical evidence, so-called historical evidence proved by the modern historians. We have all the historical evidence of the Magadha dynasty, the kings of Magadha dynasty. マガダ王朝のその存在に対する歴史的な証拠が現代でもたくさんあるからです。So still we have the wrestling ground where Jasantha is killed by the Bhima. So still we have that. そしてそのいろいろな悪魔たちも殺されましたけれども、とにかくそれはずっと存続しているということで大切です。I think in Canto 12, the end of Cantos, we will read more detail about the kings of Magadha dynasty when we read the dynasties of Kali Yuga. 第12巻のところに行けば、マガダ王朝について、書いてあって、それからカリユガについてもそういう話が12巻で載っています。But important point is why we have this, okay, from this king, this camp, from this king, this camp, why we have this reference. This is for the history, because nobody should make their own history. We have proper history. And this also give us the proper historical evidence and proper astrological evidence in that we can get from Srimad Bhagavatam. このから誰が生まれて誰が生まれてっていうのがどうしてここに書いてあるかっていうのは、それがその歴史であって、その歴史というものは証拠とか証拠でもって示されなければいけないので、ここでもってその歴史の証拠立てっていうものが作られています。Also, we have time period given like that this dynasty of Bretadratha will rule 1,000 of years. So we can get the calculation in the astrology how the time moves. そしてこの王朝っていうのかな、ブリハドラタ王朝っていうのは1000年間も続いたんですけれども、それに関してはまたその先生術学的な考慮も必要です。So this sort of the time reference and king dynasty very much important, because after the Magadha dynasty, after the dynasty of this, we have the Shishunag dynasty came, and then we have after Shishunag we have the Nanda dynasty came, the Maurya dynasty came. So we have all the historical evidence and time period, and we have the different planets and nakshatra change. So based on that, we can take the reference of the astrology in the world astrology, like the Venua dynasty came and where the planet situation is there. So these are very important reference for the history and also for the astrology. これでそのマガダ王朝からシュシャナとかナンダ王朝、モリアとかずっと王朝がいろいろ出てくるんですけれども、それに関しては時間も大切であって、そしてまたクシャドリアも変わっていきますけれども、私たちはその先生学っていうか天文学を参考にしながらこの事実を知るっていうのかな、そこが大切です。So sometimes it looks boring, but it's actually not boring if you do the research on history and planet and stars. It's very, very important reference. このようなことを調べるということはとても退屈な仕事かもしれないんですけれども、重要な部分もあります。Okay, I will open for the questions and comment. はい。マガダ王国、キングマガダ大人気、now which name? Another name now, modern age? Now it's mostly is based on the Gaya and Rajgir and Patliputra. Patna was the capital over there. 近代では、そのマガダ王国はガヤとかアドニバとか、Rajgir. あとサハデバは This is the Pandavas の Time. So father is Jarasandha. Yes. Mother is Madhuri.
Sadeva mother is not mentioned here. with mother. でも、Mother is not クンティ mentioned. の子が3人でしょ。ユディシテラ、今。No, no, this is different. This is Different. different. Ah. This is Sadeva is the son of the Jarasandha. different papa. Hi, different. It's not the Sadeva of the サ Pandavas. ハデバはその5人兄弟とはまた別の人だそうです。はいもう名前がいっぱいだからコンフュージングですよ。There are many common そう names. そうそうそう。うん。 Like that we have Sadeva in Pandavas. コモンじゃないね。日本人には普通の日本人は not common。Yeah, no need to remember, but very interesting if you see from history and astrology. Hi. Very much Yes, yes, interesting. yes. I think so. We also have that kind of a story in Japan. So, yeah, any questions or comment on this? 難しい。You can say. Yeah, please take the reference of the king, like the Buddha time was Maurya time, and the Shishunag time. That time we have the Buddha came. So Buddha is a part of our modern history, right? And Asoka was the king in the dynasty of Maurya who spread the Buddhism throughout the world. This is also part of the history. So yeah, so now that we will come to the modern history area where those modern history as we reference, those also we can read in the Srimad Bhagavatam, mostly in the, I think 12 or 13 canto. ブッダも出てくるし、森や王朝とか、いろいろなのが出てくるとき、ブッダの時にはモリアがあって、その仏教っていうかな、その仏教っていうのはもう今現代につながっていると。だからいろいろこのバガヴァタムに書いてあるいろいろなことが、現代とこうつながっているっていうことがわかるし、また11巻12巻読んでいけばそのつながりが多分わかると思うんですけど。We haven't read evidence. Yeah, because history evidence, because many person doubt this Srimad Bhagavatam is a fictional story. Many modern historians that doubt it's not the real story. So now from so-called their fictional story, now that we're coming to their real history. So it's not fictional. でもこのバガヴァタムに載っていることはなんかフィクションではなくて本当だっていうかね。でもほとんどの人はそれをフィクションっていうかね、作り事じゃないかというふうに思ってるけれども、私たちはそれを本当に本当であるというふうにバガヴァタムを読んでちゃんとリファレンスっていうのかな、参照しながら分かっていかなければいけないです。Yeah, because most of modern historians they accept the Magadha dynasty as a historical evidence. So we have entered to the Magadha dynasty, so we have the very much matching with our modern history. でマガダ王朝っていうのはもうほとんど現代の歴史でもそれを証拠として認めていますしね、そういうことでWe want to read to as fast as we can to the 12th canto. From 10th canto, it has 4 volumes, and then 11 canto, 2 volumes. Yeah, 10th and 11th, I think mostly about Krishna's pastimes. Yeah. It's very much near to our heart. We have Krishna's pastimes over there. And then we'll come back again to this Kali Yuga dynasties. そして第10巻というのはほとんどがクリシュナのお話であって、でそれからまたこうずっと来て次の方に行って、カリユガに入るんですけれども、また戻るっていうかね。Yes, yeah, because this is basically our Krishna's book, the Canto 10. Basically, we also have Krishna book based on this Canto 10. でクリシュナブックっていうのは私たち日本語の翻訳もありますけれども、クリシュナブックほとんどが第10巻を基本にして書かれています。
Okay, so next we will start the Canto 10, and that will be stories of Krishna. Maybe maybe next week chapter 24, and it leads to Canto 10. Yes. We have 2 chapters left. We need to. Oh, we have 2 chapters left. Yeah, Okay, yeah, okay, 2 okay. chapters. 23 sorry. and 24 chapters left. So Okay, sorry, after sorry. yes, After, sorry, after 23 and yeah, 24, within 2 weeks, we can Well, go to Canto Canto 10. 10. Okay, thank you very much. So, Hi. anyone questions or comment, anything? Okay, if not, we can end this today's session. Thank you very much, all of you, for joining. Hare Krishna. はい、ありがとうございました。ありがとうございました。じゃあ、ハレクリシナ。ありがとうございます。Yeah.リボー。